Tamo ungkha 47 ambasa tipramotha blok committee ni tanggi siring borok tanggi chupchap borok tanggi mungsa activities krei borok ni bubagra sekangni simino saklaijak sekangni simino sahori rijak tipramothani adong sengkrak rokno nogo tanggi dor khaidi dor to dor khlaidi chini thani buini haike rang krei rod jatra khainani rod chonani phiaba jeng nogo thangei chini kokno piri manu sawi manu khnari manu lukurokno tipra sarokno jeng tamo nang chini naharmung tamo amtikheno bubagrani kokno nawi bubagrani kokno gosui bubagrani kokno khnawoi hasteni dalbidal constituency iba achuk thai iba dalbidal block ko tipramothani sengkrak rok adong rok dor to dor khlai tongo nogo thangi lukurokno kok piri tongo kok sawi tongo bubagrani nahar mungtamo bubagra tamni bagei rajnitigo nokhor thungrungo nokhor phiaba jeng nugui tongo jeng nai tongo jeng bono belai kheno follow khai tongo 47 ambasa tipramo thake siring sorong mungsa activities krei mungsa political tangbetang krei na ungu dur to dur jeng saimia ungphano uda engna dur to dur phiaba jengnu gya chin mokolo klaiya khlai tongo dalbidal thayo sacrifice rally obobo uda engna bongni oro iba bongni achuk thayo iba bongni bloko phiaba jengnu gya jeng saimia am haikeno dalbidal thairogobo khlai tongo dalbidal tangbetang dalbidal pandarok phiaba borokhe khai tongo sudu deputy cm TTEDC ni deputy cm ni manjak mungbai ri chumbagmani komol bagmani pandarok simi jungnuk ya mungsa activities thengrungno tuyei bidan sabha 23 chongmari no tuyei bubagrani saklam ming haike dor to dor pandarok tani bagi hayung tokhna 47 ambasa block committee kecham 47 ambasa tipramothani block committee ni achuk phang takhuk okra chinmoi koloini thuimani yagulo tamo 47 ambasa tipramotha noromda angi tongkha phiaba tabuk ketal achuk phang chongjaknai takhuk okra kusarari angbo gobangma bisiromoi rajniti iba u political haparo bai keringjak phiaba bobo tangei amtekhe siring sorong iba mungsa activities kri ungtongkha bini 47 ambasa tipramothao tamotong uklogo huijak koktuma tabuk achai tongkha theng amchaini iba 47 ambasa tipramothani lukurokni amtei tangbetang mungsa tangbetang nugyarno nugui amchaini sinai nugnai lukurokni